Laki Hobu pen pen inut abangphu Khatkhati Raikom Saikhi arideng kachingnang. Kipi keche aso atum biha bipar lapen kachongdat amen pen Karbi Anglong along nangplengset. Karbi Anglong Highway Affected Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Chukila havar along ingnam ingnar atum ajudam pen Hemkhu la phelangno pilap puvoiphit sitame lapu-anut ingnam raikom atum abangke birta avidundet. Karbi Longri Abirta thanponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Khatkhati Raikom Saikhi atum pen kedo kachrok tok ajok pensi lapen birta kelongdun ateng pensi ASP John Das, SI Deepak Lahon, SIP Swedin Sargiri, ASI Deepak Bora, PS staff lapen C20 CRPF camp Bokajan atum pen chelangsi kedamtang Paipai niphai 16 arni Khatkhati Police Station keparlopon Baliram Basti arong amekar Ferdin Ali hem kiri kekru asai kedengpon. Laso kiri kekru asai kedengbom apor ahut sabon ahom kepatupon labangke sabon ahom kep an longpon lapen laso sabon ahom kep along sitame lapu-anut raki ahormu mate drugs gram 57 an longpon. Bangso raki ahormu mate drugs pen pen kachenengchek abangphu pen sitame Khatkhati Raikom Saikhi atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Kipi keche aso atum biha bipar lapen sai kachongdat amen pen Karbi Anglong anvangsi alanglitum kechengsi ke alanglitum kedo kethak adim alanglitum chiriponpo. Lapen aningkan dolo putangte puthot alanglitum pen pathirthipji aphan alanglitum bor-i pensi labangso longle along pathirthipji aphan sitame sai dengponpo. Lapen det pulote alanglitum adon rap korte mute atum aphan chehangponsi lapuson thot asaisi alanglitum aphan puthot klempon pithu lipo. Lasonsi non ke Diphu Ringspi angkang along kedo sitame kipi keche aso atum sitame kethirthip ahem kethe kechikimpon dopik anlo. Lasonsi Diphu Ronghang Pathar along sitame kipi keche aso atum list pen kedo non abangke arong chesengdun anpinlo pu APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen birta longsi kedamtang Paipai niphai 16 arni alangli methang jongjong thurphlut pen labangso havar along kehumri dam asai kedengpon. Angtan pen kevang kipi keche aso atum aphan majok atum sitame Karbi Anglong angkang along ke dimklong kepekpedetsi kemeji. Atheke arji dinglo putangte lahai kipi keche aso atum sitame longle kecheraiji aphan ke bor-iponvekji. Lapen lahai kipi keche aso atum ke meheno asai sitame alanglitum ke choklem ruplo. Laso ajok pen Karbi Anglong along kedo khei barim atum aphan sitame isi kephere meme angsonsi non kedotanglo. Lasi Karbi Anglong along lahai kipi keche aso atum aphan dimklong kepek atum aphan sitame kelangdun chari abang akenangsotlo pusi. Lapen lahai along sitame lapu-anut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum sitame kelangdun achari asai dengdunvek nangji pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pachinipon. Dak list pen kedo pulotangte lake dak alongle phelang along kethe keding atum ke kalilo mati. Lake angtan pen konat ne pen kevang atumsi dak nangdolo. Lasi laso alongle phelang aphan, ladak amonit aphan, ladak atomon aphan, dak abotek bosu thengpi thengphrang aphan kachinghon pu ke lake ingar chedi lake ilitum ason kalidetji. Emethang alongle phelanglo pu chematha avedet. Laso kachematha avedet, laso kanghon, laso attachment kavedet pusi non dak la list pen kedo adim atum, latum masi penang an aron re lahai drugs kejor pen kechenglok, kanghu kanghi lahaihui abang ke dak masi penang an kedo pusi nelitum ahin pen ke birta longlo. Lasi la konane konane angtan pen monit vangpo dak pu ongdung isi arong ason lake rongsopi ason pu kimdet titi dak nangdolo pulotangte lake muhen muhen neli pu-etlo. Dak alongle phelang dak amonit monor atum aphan kachinghon halaso abang ke lake ingar chedji. Lasi illegal le klemnon, drugs le jornon, kanghu kanghi le klemnon, alangtum ke thang anohok ta ave ke. Kanohok ke dak kedo atumsi nahokji mati. Lasi latum ke pilo tangka maha long nangpo, ahem rit akethe do nangpo, plang nangpo, la-an ave ke. Lasi illegal ahormu keklemji aphan ta alanglitum ke asap ta kechak hik, kechak nap ke avelo lake. Lasi laso kekhangji pulotangte ilitum ke dak hong pen konat mana atum aphan kevang pini sai patikiji pu amen pen, kopine kachetoiji pu amen pen, matangte achiklo jon vang kirungji aphan chot putangte ason itum list kipi abang lake ington nangpo. Bihin pen puji abang ke. Lapen la penang an atum ke biha bepar keklem amen pen dak bangso atum ke biha bepar keklem amen pen nangdopo. tangka maha dolo pusi dak longle chenam dak laso aphuthak nangli ako pachini. Oh, lata isi lo, laso alam pinpur abang mepik alam lo. Ilitum aphurkimo le chelangdam seta la beha bepar keklem aphansi nangkedochot pu alam hedi la kamatha krang nangji alam kali neli ahin pen chini ke. Lasi ha phurkimo le chelangdam seta British East India Company pu dak India along nangkedocheng ahut. Halaso ahut ta laso a-company ke dak ke beha bepar nangklem si vangchot. Bang koi thomkep un-e dak beha bepar klem si vangchot. Seta pijo pijo pen ke India adet pisi cheraidetlo, ningkan 200 ke charidetlo atumsi. Beha bepar klem kalilo, longle phelang ta cheraidetlo, chari chalon cheraidetlo, monit monor atum aphan atumsi charidetlo. Lasi dak non Karbi Anglong arlo ta lasonthot ilitum pangbardamlo pulo tangte beha bepar keklem amen pen ilitum aphan nangkachari chalon ke hala lapu council anghoi alongle ingni tangte pusita ilitum aphan konane konane ke arlo pen ke itum aphan nang-ottanglo. Konatlo pulo tangte beha bepar keklem non lahai Glass Corner, Hanuman Bhandar pu atum penang an dak keplang kephi atum. Latumsi dak longle phelang non ke kenam cheng-etlo. Hem rit ke chikim dak cheng-etlo. Non ke latum alongsi ilitumsi chohang amchu nang, alanglitumsi itum chordom chordom amchu nang lapu-an angdeng nanglelo. Lapen election apor ahut non election alam nangleroklo, election apor ahut sitame non alanglitumsi lahai keplang kephi lahai Hanuman Bhandar, Glass Corner pen kechenglok lahai beha bepar thedung thedung a-businessman atumsi latumsi election apor ahut ke latumsi sponsor dunji. Latumsi election kethur atum aphan latumsi rap dunji. Lapen mo haidet aphi lo pulo tangte hala kehai abang ta la businessman atum arideng alongsi dokok. Lapusonsi dambomlo. Lasi penang an lahai businessman atum beha bepar keklem pi pusi joikhelo. Pi pusi contract kuti kuti kethelongloklo. Non lahai a-Chiranjeev Agarwal pen kechenglok lahai a-Jain. Lahai a-Jain atum, a-Komal Jain pen kechenglok kosonsi kuti 4 kuti 5 a-contract longloklo. Longpo lake, athema election apor ahut investment. Halaso ahut tangka ke pidun-etlo ke, rapdun-etlo ke. Kaparamdunlo lake election apor ahut. Rat aphan ronpo, 100 100 ronpo, mo laso ahut ilitum ke chingkimi upo jokpo pehaipo, mo abangke la arideng along kuti 4 5 a-contract ke latum longpo, lahelo. Election apor ahut ke bang dak ke beha bepar si nangklemdun, dak ke nangparamdun itum a-leader atum aphan. Lapusonsi bang keklem. Lasi dak beha bepar nangklem chotle pu laso kamatha krang abangke ilitum ington nangpo, lasi la trading license ingthan nangji pu nelitum ahin pen abatai batai kaningje kong abangke lake alam thepik lake kaparodam. Hala beha bepar keklem ingtonkok nangji la-anchot kalilang. Athema ilitum aphan nangkiro thai dopik, itum aphan nangkeber thai dopik, lahelo. So aphrang ta dak penang kesung alam chethanlo, pini ta dak vanglo, dak abangke akesung abangke pathu muchot asonsi theklonglo, pini theklong abang lahelo dak Rongnihang ahidi along abangke dak hem poka hem pini ke kimthiplo, komane komane ke la ahoi arpong mate boundary wall kaselamji aphan abangke non la rod kaparjap kadokave non longle kethok pini klembomlo. Lasi dak theklong abang nelitum birta kelong ateng pulo tangte dak jasemet Glass Corner atum ta longle kenam non hem kekim kecheng ason dolo pulo, lapen Punjabi atum ta dak longle phelang kenam pen hem chikim ason theklonglo. Lapen anparta dak Kurja atum sitame pu bang dak list kipi pomen penlo, non bang hem dak kimthiplo, dak si dothiplo. Lasi ketheklong abang lahelo, list pi pulo tangte jasemet ke kamatha pajang tang titi, lake pini ningkan 5 6 aphan pupo, lake mo aphi jonghe ta cheterekji mate tharle unji pusi matha titi, seta dak nangarjap tang aphi theklong abangke kedamtang ningkan 5, ningkan 6 aphrang pangbarlo pulo tangte non abangke keso abangke nangbarong ong asonsi theklong. Lasi lake mo aphi plung unji, tharle unji, ma cheterekji pu kamatha abangke lake isi kechokche thedunglo pusi neli ahin pen matha. Lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council atum athengno amat jo dak la kilometer 1 2 angbong si lapuson dak kimthip list aron re pen illegal pen dak longle kenam, phelang kenam, lapen dak hem rit kekim, anparta aron re pen list kipi. Lahaihui along abangke council atum ta kethekdun longle ason chekrongdet. Kachini chekrongdet abangke lake si ningduklo. Ningduk athe abang lahelo, lahaihui akeso ke mo non aphi ke lake ilitum laso kesung pen chehek jokje, klemkle jokje. Lasi kaita ilitum isi kelet damdim lahelo, la kecheng pen akeso, keso mirak ahut ke kaita ilitum chelanane. Mo akeso nangbat-olo, mo un-elo pu ansi mo ICU along le damrok, laso ahormu si itum chonghorong titi. Te halo dak abang ke non laso keso ta non klem un lang vote ke klemkle. La bat o bat o mo bat thip lapu hem rit kim thip dak som thip lo pulo tangte la-ansi council amek phrangji ma ilitum pupe te amek phrangpre lapuson vandet. Lapen isi abang ke dak list kipi pulo tangte lake komatne ketoi, komatne kapinkhat, komatne kangdoi, komatne kether kehap pen le list kipi ke kalilo mati lake. Dak longle ahemphu atum methang aning hang pensi lake list kipi do. Lasi list kipi pu along abang ke neli ahin pen puji pu abang ke dak non Rongnihang hidi along arjapdun apot dak ahe alongle ahemphu aphansi kipuchot kijongchot pu alam kalilo lake. Dak pen ta cheng nangpo, ahok pen ta cheng nangkok-i ke, pu kipu nangkok-i ke, lasi dak pensi, dak la Rongnihang hidi aphansi jonglor pu aphan kalilo lake. Nahok adim sitame itum list kipi pu abang la abang ke netum ahin pen abang ke lake khamkhelo. Lasi dak non jasemet abang ke Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kehai lapen Amarsing Tisso kehai alangsi longle phelang ke alanglisi langbomlo. Lasi alanglitum prapjin pen dak aron re pen list kipi dak hem rit kekim longle phelang kejor along abang ke konat aso keche kebe aso atum aphan lapuson kepek abang ke ilitum kacharaikomji aphan ke alangtum prapjin pen dak nanghumrisi kopi kosonsi kechokche ma laso abang alangtum tarlipsi rat athengno ahokpet alam paklang nang lapen laso kesung pen abang chepajok nang pusi netum ahin pen ke lamthe chepaklanglo. Kedamtang Paipai niphai kre-throk arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam hemtun along Karbi Anglong Highway Affected Committee atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen kepachinipon ateng ke, kedamtang 2012 aningkan Nijang Karbi Anglong National Highway 6 pen National Highway 7 atovar keselamponji alam dolo. Bonse masap kesung dokok ajoksi labangso atovar abang ke selampon thekthedetlo. Lapen halabangso aningkan ahut pen sitame tovar ariri along kedo arat atum aphan kesung keboi along kecherap kachetudun thekji aphan pura Karbi National Highway Affected Committee puta amahang pathekponlo. 2012 aningkan, 2012 aningkan, la National Highway 6 to 7, alternate route between Barak Valley, Silchar, Guwahati via Harangajao, Turuk in the state of Assam for Karbi Anglong district. Non ajak dingklui aphi sitame lapu Team Karbi Anglong atum pen labangso atovar keselamponji aphan alanglitum pen bor-iponsi non saidengponbomlo. Pen damsi, Delhi arongsopi damsi, haladak Ministry of Road Transport and Highways, Nitin Gadkari aphan alangtum chetongdamlo. Lapen labangso highway atovar non keselamponji along tovar ariri along kedo atum arat do-an atum aphan sitame Karbi Anglong National Highway Affected aro atum along kachingki kachethandam pen kepachinidamji aphansi alanglitum pen pachinipon. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Tin sita, a region tin pusita, nelitum ladak sub committee do. Lasi rat det aphan choningrilo, parjuponlo, kapachini asonlo, je halaso a sub committee along alangtum hadak chibirtadun pen keklem nangji ason kedo-an pusita non ephrang, je kedamtang ason halapu anat pusita pine kachetonte kachi-e huri sai bohong sai judune pleng un-e pu alam kapavedet nangji aphan ilitum kecheng pen. Nilip MAC constituency keparlopon Chokila havar ingnam ingnar atum rong along todampaksi hemrit kephalangnopi abatai batai pusitame lapunat ingnam raikom seki atum ke pini arni anta birta avesi ingsamdun rikhangjang annang. Kedamtang Paipai niphai kre-kethom aningve jirlo porphai kethom ra minit thomkep apor malom habit ingnar Chokila havar along todampaksi hemrit pusitame phalangnopidunlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Paipai niphai kre-pho India detpi kejok van ketalon aning arongpon ahut sitame lapunat habit ingnar abangke labangso arong along puthot todampaksi CM arong along edon ahem abangke dukan akhulat sitame phalangnopilo lapen hemrit anta phalangnopilo. Lapu-an labangso havar arat atum aphan habit ingnar pen alanglitum pen ko-an kesung keboi nangdo voivoiphit sitame lapunat Eastern Silesian Forest Range keparlopon Babujan Forest Beat Forester 1 William Terang lapen Forester 1 Ramesh Tokbi atum pini anta thangnat birta humri dam abang avelang. Ajo jirlo apor ahut habit ingnar mate ingnam ingnar sitame rong arat along todampak pen ketengkheng dam ahut sitame rong arat atum pen ingnam raikom saki atum aphan birta pi sitame mate phone call sitame phone sitame dengdedet tik pusi rat atum pen puthot jongponthu. Laso alam aputhak sitame lapunat rat atum pen Babujan Forest Account Beat Ranger aphan sitame pinpur alo panongsi pi pajir damji pudamlo. Voiphit sitame chetongdamdedetlo. Lapu-an rat atum kesung ahut sitame lapunat ingnam raikom atum pen birta kenamdedet ajok abangke rat atum pen akoi pipon. Lapen arki karjulong huransi La hem ketet arki arjulong si nelitum ke khobor longdun pin along si tongsekot nelitum thurdunlo. Lapen nelitum kethurdun an ke angnar abang ke hem arlo ansi, dukan arlo ansi dolo. Hormu hortar phalangno loklo lapen hormu hortar hala biscuit lapen atta moida kebi do halahai kecholoklo nelitum akhobor kecholongdun along an abang ke. Lapen suki, table lapen chair lahai ta heno phangno kangno dei. Lapen ahem ta ingsek daklo lapen ting lahai sitame, sarnung lahai sitame lahai ke kenohoklo. Te la nangtum labangso birta ingnar la dukan phangno birta nangtum la adunghet forest atum aphan birta pima? Nelitum birta pilo. Pedap adap ta neli methang masi damsi kedo epak pen neli pachini damlo. Office ta tuwe ajo sita alangtum dak nanghumrire lapen pini narusni apar apor sitame alanglitum dak nelitum along nangkelang aphan mate kehumri vang vang. Te nangli la office kedam ahut, office dam ahut staff aphan chetong ma? Chetongte. Majok hon ave ma? Majok ta ave. Hadak chokamar inut banghini do, alanglitum lang chingdung lang ajak atum abang ke. Lapen hala officer atum abang ke thurthelang. Thurthelang. Dam. Nangli ko-an apor lo dam ke? Hadak bai porphai throksi alongsi neli kedam. Tapi non ta vangve dei. Non ta vangve. Kedam. Tapi non ta vangve dei. Non ta vangve. Pini birta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.